Okay. Okay, hello. Tadi udah take 5. Jadi diatu makanan pen udah datai ke dudau lagi bisi ngudau baru so tadi diatu tu order burger babi. Burger babi ari Station 12. Untuk kawasan Jalai Lanang tu asai ku orang mayuh nemu lah. Station 12 tu dini endur iya ba Jalai Poyu. Ba Jalai Poyu ke corner sepiak tu. Aaa jadi jadi diatu kita akan spek burger iya. Inya lagi sementara kita nganti aaa lauk pemakai bukai so tu burger ari Station 12. So deh tau buka neh. Asai ku deh tau buka. Nyadi ga makai ngato. Okay. Kita buka lah. Burger nama tu eh? Burger babi. Bisi bisi kan padang orang sibau tu madah. Burger jenik. Burger jenik. Oh, ya. Aku enda nemu tu babi babi meh. Aku enda nemu. Apo besai tu. Kenyang tu lagi. Ban ditu. Oh very juicy ya. Mayuh amat uh, juice ya. So ya bisi special ga tapi aku enda nguna special lah. Uh, special aku enda nemu kini asai special tapi tu okey lah. Tu double, double decker. So iya bisi dua tiga dua iti. Okey. Terus makai tuan. Okey. So makai lah. Ah okey lah. That's why Ati nyamai pada nyamai nak nyamai pada nak nyamai ti tu. Bagi aku udah tu fam orang famous ditu asai ku. Green tea tu bisi something. Bila orang dulu nyebut pasal burger babi tu. Tu udah jam tu. Boleh tahan ah. Boleh tahan ah. Okey. Tahniah, tahniah. Manah manah. Manah ha. Tau betul dah sekali dah tau meh. Ha, sebenarnya ka makai kena jari. Tapi disebabkan SOP terbaru tu orang meda tu malu ka kitai. Ngulu ke orang nak mereti. Nya sebenar iya. Dipaksa lah jaga tertib mimit. Hmm? Eh? Oh, meh. Boleh tahan. Tau bala kita lah. Bala kaban tau bai kita magang. Jadi sibuk kawasan sibuk. Betul. Ha. Nyamai kuah laku. Amat nyamai. Nak nemu ku nyebut. Nyamai. Ku udah nguji beberapa kali ku nguji burger babi ke dijual ba sibu ditu. Nya ma nyebut tu tuan. Bisi ga nyengat-nyengat mih pedas iya. Ai ai nyengat maksud Jus iya nya. Jus. Kelebihan tu asal ku jus iya, jus ari daging babi nya. Iya enda rangkai. Enda baka orang bukai iya rangkai tu ti bisi basah-basah. Aja STD. Au. Okey lah. So sambil kitai makai berandau lah.